voy a escuchar. Son vitrais. Questi, arrotina spalle. Rosella, sto in madre. Otsa sisse. Kripingi kesti. Logo pe. Otsa selle. Kino mouk. Eesti vittes, kus sel jõud olles. Teeb mu kahv ära ju. Ma ei tea. Tule nimmul hakkab preede maal. Aga tundem, mis on enn kalale preede värgid. Ma väsiksin 15 minuti. Täiesti põrtsis. Tõmbab ülema. Üle patarist jääb siiaks. Sõid on kõrva suur leht. Oi, tõrja kapsed poleks!